¿Sabías que el ave pico zapato, también conocida como ave martillo, hace un ruido chocando sus picos para comunicarse con otros miembros de su especie? Este comportamiento es comúnmente observado durante el cortejo y la defensa del territorio. El sonido resonante producido por el golpe de sus picos puede ser escuchado a largas distancias y sirve para establecer la jerarquía dentro del grupo, así como para atraer a posibles parejas. Es una de las características únicas de esta fascinante ave. Si no conocías este dato, suscríbete, y si conocías este dato, dime a tu amigo que se suscriban.